Mineralojiden geliyor. Bildiğiniz bir şeydir inşallah. Buyursunlar. Herkes duyuyorum. Doğal magnezyum silikat. Eskişehir taşı. Harf alayım. Harf veriyoruz. Ü. Basit düşünün ya. Eskişehir'de böyle bu taştan bir şeyler yapılır. Asla fikrim yok. Böyle heykel gibi pipo yaparlar. Su tespihi de var Eskişehir'e galiba. hiç gitmedim. Kült falan diyeceğim, asla değil. Harf alın. Harf alayım. Evet. L. Lüt. Benim saçım nasıl? Lüle. Aha. Lüle. Evet basın. Lüle. Lüle doğru cevap.